Fabana anna sultana daruriyun fi nizamid dunya. Wa nizamad dunya daruriyun fi nizamid din. Wa nizamad din daruriyun fil fauzi bi sa'adatil akhirah. Wa huwa maqsudul anbiya qat'an. Fakana wujubu nasbil imam min daruriyati syar'i alladzi la sabila ila tarki. Nyan kitab Al-Iqtisad fil I'tiqad karangan Imam Al-Ghazali, berbicara tentang politik. Maka kalau ada orang yang mengatakan Islam tidak berpolitik, ulama jangan berpolitik, itu bukan orang, tapi seunok hak geutanyoe. Ai Imam Ghazali kan imam mazhab tasawuf dia. Imam Al-Ghazali nyan kan waliyun min auliyaillah. Mandum Imam Al-Ghazali berbicara politik. Ulama kaprek. Kan? Ya, meunan. Imam Ghazali berbicara politik. Trok bak kah TikToker, kah peugah teungku han jeuet berpolitik. Siapa kau? Seunok hak geutanyoe kau. Ya, meunyoe bahasa awai. Maka nyatalah sesungguhnya pemimpin itu tidak boleh tidak untuk teraturnya dunia. Dan sesungguhnya teraturnya dunia tidak boleh tidak untuk teraturnya agama. Dan teraturnya agama sesuatu yang tidak boleh tidak untuk mendapatkan kemenangan dengan kebahagiaan akhirat. Kemenangan dengan kebahagiaan akhirat, itulah maksud para nabi-nabi diutuskan, pasti. Keu nyan lôn mulai beuna. Fakana wujubu nasbil imam min daruriyati syar'i alladzi la sabila ila tarkih. Maka adalah kewajiban memilih pemimpin sebahagian daripada darurah di dalam agama Islam, alladzi la sabila ila tarkih, tidak ada alasan untuk boleh ditinggalkan. Wajib pilih pemimpin. Han jeuet, han jeuet han pilih. Na ureuëng lom sok tahu. Nyan pemimpin nyang wajib pilih, pemimpin masa Nabi baru jih. Pemimpin masa para sahabat, para tabi' tabi'in. Kon pemimpin lagée model geutanyoe uroe nyoe. Nyang geujaweueb lé ureuëng. Meunyoe nyang geujaweueb lé ureuëng, neutanyong. Jadi hadis nyan untuk masa sahabat mantong berlaku. Nyan tanyong. Geutanyoe uroe nyoe hana berlaku hadis lé. Baru jeuet tapeugah meunan apabila hadis nyan berlaku masa keudéh likot. Padahai ayat Al-Quran, hadis Nabi berlaku sampai uroe kiamat. Nya, meunan. Jadi wajib. Tah pemimpin di Indonesia lhée macam. Pemimpin bak geutanyoe Indonesia nyoe hana tapeugah kau likot lé biang watée. Nyoe 10 minit tu nyoe beuseuleusai. Pemimpin di Indonesia lhée macam, eksekutif, legislatif, yudikatif. Eksekutif, tukang eksekutor. Paléng ubit keuchik, paléng tinggi presiden. Meunyoe tatrét uyueb lom paléng keucil kepala dusun. Dari kepala dusun sampai presiden, nyan geukheun deungon eksekutif, pemimpin. Nyang keudua, legislatif, DPR. DPRK, DPRA, DPR RI, DPD RI, nyan sampai MPR, nyan itamong dalam legislatif juga. Hana roh MPR. Ha. Apa ke DPD, DPR RI, DPD RI. Meunyoe tacok uyueb nyan lom, tuha peuet. Ha, tuha peuet nyan legislatif. Lôn peubuet gaji tapi DPR. Ha. Maya-maya. Ha. Oleh nyan nyang keulhée yudikatif, bagian kehakiman. Nyan hana tapiléh lé geutanyoe. Ipiléh lé ureuëng nyang ka lheueh tapiléh lé geutanyoe. Meunyoe masa khilafah, sistem syura, sistem kerajaan, geutanyoe rakyat hana peureulée jawaban uroe akhirat teuntang pemimpin. Nyoe deungoe ureuëng mah. Pakon? Karena hana roh geutanyoe piléh peumimpin. Meunyoe sistem syura geuduek ahlul halli wal aqdi, geumusyawarah geutanyoe sidroe peumimpin. Tanyoe rakyat na roh? Hana roh. Kerajaan na roh geutanyoe piléh rakyat, piléh raja? Hana roh. Raja itu dilahirkan oleh raja. Putra mahkota itulah raja ke depan. Dalem raja hana meurusan ngon geutanyoe. Dan peue kheun adil raja, raja bermanfaat, geutanyoe rakyat bermanfaat. Hana geutanyoe teungoh bak geutanyoe, pakon nyan raja kah? Hana teuh. Tapi taudép dalam nanggroe demokrasi, piléh peumimpin nyang lagée basa geutanyoe, tanggong jaweueb uroe akhirat. Nyan payah piléh. Pakon? Sabab untuk teraturnya dunia beuna peumimpin. Meunyoe na peumimpin, kemungkinan donya teratur. Meunyoe donya ka teratur, kemungkinan teratur agama. Meunyoe agama ka teratur, kemenangan uroe akhirat. Nyan tabalek dari miyueb, kemenangan uroe akhirat dengan bebas daripada neraka mendapatkan syurga adalah syarat jih beuteratur agama. Peue teratur agama, makrifah dan ibadat. Agama baru teratur, syarat beuteratur dunia. Dunia yang dimaksudkan di sini apa? Kebutuhan primer. Pakaian pokok, ngeuntom aurat, makanan pokok, tempat tinggal, até ujeuen han bulut, até uroe han tutong, takeubah keuluwarga inan aman, meunyoe na harta, seulamat daripada pencurian. Nyan rumoh nyang lagée nyan kebutuhan pokok dunia penunjang akhirat. Kesehatan, tanyoe peureulée beusehat, nyan hana sehat, han ék taibadat. Óh lheueh nyan peureulée keamanan, meunyoe hana aman gampông, hana aman nanggroe, nyan pun geutanyoe hase taibadat. Hase taduek dalam majlis taklim inoe meulasah apabila gampông geutanyoe hana aman. Begitu meulikot geutanyoe nyang agam-agam tateubiet u masjid, langsung trok peurampok, jak rampok peurumoh, jak rampok aneuk, jak rampok harta. Maka geutanyoe keupala keuluwarga nyang agam-agam han jeuet teubiet dari rumoh. Teumasok hase tajak bak Jumat. Begitu tajak bak Jumat, trok peurampok. Maka geutanyoe nyang agam-agam harus standby rumoh 24 jeuem, peudeueng bak bahu, jaga-jaga keuluwarga, jaga-jaga harta. Han meurumpok mita ileumé, han makrifah teuhadab Allah. Hana ileumé, hana ngon taibadat. Meunyoe hana ibadat, hana makrifah teuhadab Allah, han bahagia uroe akhirat. Ya, jadi keamanan nyan penting. Watée ka nanggroe nyang ka teratur kebutuhan pokok geutanyoe ka na, kemungkinan teratur agama. Watée ka na teratur agama, baru kemenangan uroe akhirat. Kemenangan uroe akhirat, itulah maksud para nabi-nabi diutuskan. Kesimpulan neucok lé Imam Al-Ghazali lé inan sementara, maka adalah kewajiban memilih pemimpin itu sebahagian daripada darurat yang tidak boleh ditinggalkan dalam agama. Han jeuet golput. Desya teuh. Piléh keuchik hana tajak, desya teuh. Nan teupeue desya beureukat. Hai meuhana peugah hana ngon yakin peugah lom. Nan teupeue. Hana kah? Sang-sang ka tapiléh, piléh, han tapiléh, han teuh kah? Padahai kon desya teuh.